Welcome back everyone to AG Remix. Angkat tangannya di atas. everyone to AG